Kyung-hee Wachay. Sa aga po, 29, mga tugang Chinese New Year. Tama yun ano? Chinese New Year. May mga hinatod sa kudigli tabi na ticket, ano? Para po sa gustong mag-attender kan Chinese New Year. Magkaigwa lamang kamo kipagkakataon na ano yan, ha? Magkaigwa lamang kamong pagkakataon na makatikoy o manggana tabi sa raffle draw, ha? Tabi, ano? Kaya paki, ano yan, sa mga interesado tabi, ha? Magadigi lang sa DCGB, tabi para ano yan ha, makakuan kamo, magkaigwa lamang kamo kitiket. May nagdirig din na sa kuya, dakol padigdi ha. So mga interesado tabi, mga tugang magpasiring lang sa DCGB. So mga harani, ang gigibuhon tabi ang kwan ang sa Domingo, ang celebration kang Chinese New Year sa Kwantabi yun ano, sa ICR, tama yun, ICR, ha? ICR, ha? Abangan mo tabi, Kwan, Jerome, taba ka mag-join si Dr. Milante sa Zoom, saan hapot na Zoom, ha? Ta-interview ta tungkol sa aktibidad, siya ang chairman kan Filipino Fiesta Chinoy, ha? Siya po ang chairman kan Fiesta Chinoy, kauronon tatabi siya. May kinaraman mga tugang sa ano yan ha. May kinaraman tabi diyan sa tuya tabi na Fiesta Chinoy 2025. Ang sa aga ang fiesta ang Chinese New Year pero gigibon tabi sa Feb 2, Pebrero 2, aldaw pong Domingo diyan po sa Legazpi City, sa Ibalong Centrum for Recreation. Okay? O, so mga gusto tabi digdi na po libre ini. Libre tabi. Magagad kamo ki tickets, tawan ta katabi kamo ki tickets para po diyan sa entrance tabi sa tuya na Chinese New Year, mga tugang sa Legazpi Celebration. Fiesta Chinoy, ha? Report, hali po diyan sa luwas. Aramon ta daw mga tugang ang mga bareta kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Kumusta dyan? Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Talagang dahil pa nawaran din mga nagbuburotwang reklamo digdi sa Legazpi City. May kinaraman sa baluyang supply minsan ng tubig. Dahil nagasakat sa indang mga harong-harong, apektado ang pagkarigos, apektado ang paghugas, apektado ang oral daw na pagbuhay kaya nagkapel ang mga Legazpi daw. Ehemplo, digdi sa may parting northern barangays, partikular na barangay Punga, and portions kan barangay Mabinit, may mga reklamong nakaabot man gray sa DCGB News sa kawaranin magayon na supply ni na tubig sa ibong kan yaon sa daan source ng tubig na pinagkukuhaan kan Legazpi City Water District o kaya LCWD. Sa initial na pagipagurunta kay General Manager Rico Salazar kan LCWD, mabalik ang mga dating nagbuburotwa ng mga problema, paluyang supply ng tubig, minsan matik ang bulos ni na tubig, dahil ang taday pa naibubugtak na long-term solution. Sa solusyon na nahihiling digdi ta BBP Henry, ang pagbugtak ng mga water treatment facility. Alagad, dakulang pundo ang kinakaipuhan kan LCWD kung kaya pigapadiit-diitan sa namunay ni. Nakapag-alokar na ang water district ng 29 million pesos para magpakonstruir ng water treatment facility sa barangay Mabinit. And ang sunod kaining target ang barangay Bunga. Pero sa barangay Bunga, dahil palin pondo, kung kaya inutol mo na itong water treatment facility sa barangay Mabinit, kung kaya ngunya ng initial na lakdang kan LCWD, nakikipag-coordinar sa Albay Electric Cooperative o ALECO para sa bagayon o sufisyenteng supply ng kuryente tangali makapagpadagos na pagpapatrabaho ng water treatment facility duman sa barangay Mabinit. Kay puwan digdi at estable na supply ng kuryente. Kaya talagang digi sa Legazpi, mabutwa paurotro na mga concern sa BBP Henry
may kinaraman sa maluyang supply ng tubig sa nagkakapirang barangay. Oo. Dahil ang tatigalat pa ang long-term solution nga nila na napipindyente dahil sa kinakaipuhan ng mga pondo. Itong for implementation water treatment facility sa Barangay Mabini, 29 million, and digdi sa Barangay Bunga, tigkakarkulo, pang-aabot ng 14 million pesos. Nasangon yan, hahanapan pa, aasikaso pa kan LCWD Tabi BP Henry na matawan o mabuktakan ni na pondo sa kumbaga diretso ang pag-implementar ni na solusyon totalmenteng mapakarayaan na supply ng tubig digdi sa Legazpi City. Nagbutwa kayo ni BP Henry follow-up ta sa LCWD matapos ang reklamo ka nagkapirang residente sa Barangay Bunga ta medyo nagkaigwasindalin pagmuto-muto. Yan nga sa mga source ng tubig na pinagkukuhaan kan LCWD. Pero nga Barangay Bunga ang nagasaparangon yan sarong bulan ng warang matanos na supply ng tubig. Ang pagkaaga, wara ni tagdo ang gripo. Pagkabanggi, minabulos man pero maluyahon napapagalaan mga residente sa oras ko ta naman ngaya nin pagkaturog. Kung kaya ngunyan, mga water treatment facility ang tigiling na solusyon ta may mga kaituan pang linigon sa supply kan tubig sa BP Henry bago manining ipalawas sa mga konsumidores alagad sa konsuday pa ang long-term solution mabalik ang problema. Naka-monitor ito BP Henry and naghahalak si GM Rico Salazar para sa magkakanigo niya pang explanation. Sa intabi ang daing tubig, Diyos ba? Anong mga barangay ang daing tubig? Sa anong area? Ang naipabot ng concern BP Henry, nagreklamo sarong bulan ng warang bulos ni na tubig sa Barangay Bunga. Bunga? Oo. Sabi ninda, Bunga lang. Barangay Bunga lang? Bunga. Sa ibang mga barangay? May portions ka na mabinit and sa ibang barangay, reklamo baga BP, medyo minabot minsan ng problema na matiyo ng bulos. Nangalas man na, kung naging araw kayang ka na, kung baga, uning maray ng panahon, dahil bako naman ko yan tag-init. May paano problema man yan talaga naging BP. araw kang kaan? May problema din talaga sa may portions ka na bunga. Ang apektado, 1 month na sa bunga, may portions Sa nagkukurang tubigan mga tao. Ha? Sa nagkukurang tubigan mga tao. Nagbubulos BP, Bangge. Banggi? Taga-tsaga ang mga residentes. Nagbubulos Bangge, kundi irigihoy na ang bulos. Kaya nagasinda. So nakasumyan ko ang residente dumang, tugang ni Kapitan. Makakaraon niya kaming aga, udto. Pero ngayon, natambak na yan, hugasan. Minahugas niya, Banggi na. Pag nagbulos ng gate. Kinatbirits ang number ni GM Rico. Ano kung may saro opening number? Madali lang. Tagari may number pa siyang saro eh. Ano number na yaon sa imo? Paki-forward mo doon tabi sa ko, Joshua. Forward to BP ining... Kinatbirits yung saro niyang number eh. 9600 ako dyan. 9600 Iyo, ako dyan. kinatbirits nga. Okay, Kinatbirits ang kanya. Sige na, message mo daw siya na makol ako. Ayun na, okay na, nagring na. Nasupog, siguro nasupog si GM kang pag-under na ngayon kita. Kabiga daw ngayon cellphone mo, kinatbirits na ngayon, nagring na eh. Si nasa travel. Yung nga ni. Pinagsiran sa kasot sa opisina, nasa travel ka, pwede sabi niya, nagpromisa, sa hanggang ngayon, maluwas niya kung alas 8 para makapagpaliwanag sa mga konsumidor, lalo na sa may northern barangays. Anyway, Todd, baka magapunta, nagring man, nagring ang number niya, baka magapunta, Todd, para sabuton tayo ng mga problema niya sa tubig. Ano? Mainit ang panahon, kulang kitubig, adi. Nangalas man ako kaya. Okay, sige Joshua. Yan sabi, BP, plano ninda na water treatment facility sa Mabinit, pwede kayo puwanda nin matanos mo ng supply nin kuryente. Okay. BP, baka mabakante sa GM, yan mo ng initial na informasyon, Just Cobino, DCGB. Babalikan ta mga tugang napunan si General Manager Rico Salazar. Nag-ring budat next ko naman tabi para masimbag iyan na concerns na yan sa tuya tabi na kapalibutan
mga tugang ni General Manager Rico Salazar kang Legazpi City Water District. Diyan sa ibang lugar nindo, kumusta po kamo diyan? Ang garaw may grabe ang problema ngunyan sa tubig ang Daraga Water. Ang kwan ang mga taga-kababayan niya to, diyan mga tugang sa munisipyo kan Daraga. Garo yan may dakulang problema sinday. Nagaparatrick sa kuya diyan sa may parte, mga tugang kan Barangay Salvacion, mga tugang kan Daraga Albay. Buday ba pang mga nearby municipalities tabi diyan mga tugang sa Daraga. Maray na bagang panahon yun, malap nagaparauran, di ba? Nagaparauran, gusto sabihin, ang water level sa saindang sources, pwedeng halangkaw yan. Kaya lang ang problema, Hindi ko talaga Anyway, basta siyempre, kay puhan na iproseso yan. Kay puhan tabi na iproseso yan ng mga tubig para mapadalagan duman sa mga konsumidores tangani na po yan maging saro na pig-apod na potable water. May proseso yan. Pero kung pagproseso man sana, kakayahon ninda iyan mga tugang na gibuhon tulo sa mas nalong madaling panahon. Tangani po mga tugang na mga dainin na problema. Okay? Sige. Sandali lang. Good morning, Henry M. Year of Wood Snake baga sa aga. Okay. Sandali lang Okay. Naghahanap po ako kay resource person sa mga naghahanap sa this afternoon. Okay. Mamayang hapon na lang. Tabi, naghahanap akong resource person para sa para sa ano yan? Para tabi mga tugang sa Chinese New Year. Ang taon, ang saaga, ang mga Chinese baga, saga ni phone mga tugang kang wood snake. Bata na timingan ma-eleksyon na di. Kada cool mga tugang kan mga halas-halason gayon. Okay? O sige, sandali lang. Alright, sige, madali lang. Si Jimmy nasalita may report. Ang sendro ginubatan daw nananaok yung mga libreng pananom na kahoy. Ay gusto ko ini. Ang gusto ko dyan, so kahoy baga na nagtutubo sa nasa masetera. So mga, pero no, yan na di. Gusto ko na, taday man sa harong kitanuman masyado. Gusto ko, so, nakulong kaya ako naman ng mga tatanuman. Gusto ko, so, di kaya kung ideya kung paano na ang kahoy, di tulos magdakula, pero magandang pigigibo tabi kan sendro, nasa ginubatan, sinda po nananao, mga tugang nin kahoy. Yan, okay. Sige, aramon tanong po ang detalye kayan, kasabay mga tugangan bareta ni Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning Jim, come in. Yes, BP, maray naga sa mga dagdag niya itong bareta gulpi ang mga manaybaybang klaseng pananom na mga kahoy na tatao libre kan Senro digdi sa Banuan kan ginubatan sa pamamayo ni Senro Officer Ferdinand Baltasar. Ang mga similyanin mga fruit bearing as ni bapang di kalidad na mga kahoy gikan ini sa mga nag-araplay man sa nanin permito kat kung sa ng rekisito para matawan ka ki permito kat iyon na anpapaludon sarong puon na papaludon na kahoy kabalyo nin sanggatos pidaso nin similya nin mga kahoy na i-turn over mo digdi sa Senro dinar sa ginubatan dahilan kay ni tabi BP natitipon sa compound kan Senro mga manaybaybang klase kan mga pananom na mga kahoy kung sainan mga available seedlings yaon digdi sa compound yoan pili, lara, baligang, amugis, nato, kamagong, kape, asin kadakol pang iba tabi BP. Mga pwedeng maghagadigdi. Dakulong pala Jim. Kagulpingan mga maray na klaseng kahoy ini. Nakapalibot sa na ini. Ang kamagong bako nagbubunga. Pagkakaon ba yan, di ba? Prutas yan Iiday ko familiar ang sa... kamagong is a fruit-bearing tree.
Dahil ko pamilyar. Pagkakaon niya ba ko, Angel? Pagkakaon yan eh. May bunga yan na mahiras-hiras na, pero masiramon yan. Ay, Pili, ay gari gwa. ni so, gari, an parong dakan, bunga ka ni, gari so atot baka. Giri araw ka yan, pero masiramon siya. Actually, di pa ako nakaparong kay Atot Baka. Grabe ang baka may ito. Di ako nakaparong kay yan. Di ko man na timingan. Kamagong nagbubunga. Pili, nagbubunga. Baligang. Baligang nagbubunga. Ano pa? Hamugis, dahil ko kabisado ang hamugis. Anara, dahil man nagabunga. Nara da eh. Dahil Nato, nakakapigakao. dahil ko ini pamilyar sa nato. Ano? May nato. Nato. Oh. Dahil ko kabisado yan. Doon dahil ko kabisado. Hamugis, buda, nato. Dahil ko kabisado eh. May saro padigdi us. Dahil ko aramin eh. Us. Us. Oh. Dahil ko kabisado yan na us. Dahil ko ini kabisado ng iba. Us. Okay. Ngunyan, kung Pero Jimmy, ang nalimbawa, garo, yan na mention mong kahoy, generalmente, in general, gari siya mga matatagas na kahoy. Ang pili baga matagas. Ano ito? So yan na baligang matagas yan. kagulpi man sa nakan sa to yung mga bakanting lote. Yes. Mga Okay. bulod na nagrarasay, mga bakilid. Uyan, libre man sana. Opo. Maghagad sana digdi, magpa-share digdi sa Senro. Makukuha ang opisina digdi sa gilid kan highway sa Barangay Morera. Yan, okay. Gilid sa nainikan na kataning sa nakan Bicol University Ginobatan Campus. Samala sa kagulpihan kaysa ma-over man ang pagdaralangkaw kay ni. Totoo yan. Ang pigigibo tabi BP sa mga empleyado ni Sir ni Mr. Baltasar. Pigpapaluwas liluwas ini ng mga pananom digdi sa gilid kan nga highway. So mga gusto na mga bihikulo may sadiri ning bihikulo mina digdi mina hapit. Mina kwa kilima, sampulo. Kung lampas ang gatos, darakula na yan, nahagad man sindaki litrato o kaya dokumento, tatanuman mo, mamonitoron man ini, kung darakula na. Pero kung mga ababa 50 man sana, pwede na. Pwede ka digdi maghapit, magkuha. Bukasin da Jimmy pag Domingo? Dae. Day dapat Monday to Friday Oo, magdigdi ka sana. Ako nga ni pigsasadol kaya kan dinar na magtarano, maghirigos. Iyo, buda, sayang ka, takon iyan dumarakulaon, mapagalo ng itanom yan. Iyo. Yan, so dapat may certain height lang na pwede mo nang i-transfer sa daga mismo. Pag suminubra na duman, Yan, kaya napipiritan sindang i-dispose na ini, panarauna. Kaya parte na kan pangapudan kan Senro, kan dinar, so mga may daiman sa nakigibo, so mga politiko gayaw. Ay, ano yung manangga, Yung manangga. Sige, relibot man sana, makatabang na sila sa Mother Earth. Manauna sinda ka yan. Oo. Diyan sa pigyo duman na lugar, kung may pick-up na auto, ikarga yan. Maduman ka ngayon sa kunsain. Tanumin na ngayon yung doon idigdi. Tapag nagdakula, pag masunod na eleksyon ngaya, wala mga kung padukutan kan poster. Ikaw lamang gipapakuan. Dahil seriously, pero madji man naisip mo alam mo ngayon so kandidato para congressman, mayor, gobernador, mayor, umapit dyan, karga sa auto, pag duman mo nga ko ng barangay, o Teo, gusto magtanong kay Baligang. Yan. Medag ka pong sa diri. Igwa nga itanong mo ini. Diyan mo na yung sanggatos lamang ngaya. Yes. Ay, gwa ka lamang kiligasiya, manggana ka madaog. Pag nagdakula ang kahoy, igwa ka lamang, gumurang ka man, pinatanom. Ang problema garing ka yan, pag nagikabaga nagpatanom, pinatanom mo, alam mo, itinanong mo sa daga mo. Pag maputol ka na, mapaaram ka na. Siyempre, parang ka sa Senro, dakupon ka. Mapaaram ka na. Tawayan nga na si Junior. Grabe ang mayo gani, mapaaram. Okay? Grabe lugo-lugo. Pero yan, kadakol. At ako na may dagasan ng mahiwas, mangagad ka man sana. May kargahan ka. Kita mo na. Apo. Okay. So, may contribution lamang kita. Tanganingan katuyan digdi, mamitigar lamang ang paglalakan sa tuyang klima bagat. Nagbabago na bagan sa tuyang klima. Yes, Jimmy. Kay puwantan oxygen, kay puwan magtaranom kikahoy. So, mga interesado, magpa-share sana. Digdi sa Senro sa Ginobat. Go? Sayang. Kaya dapat ka magpa-share sana ako. Bago, mag-text sa imo, mag-text ako. Kay guide ka, pasiring kay Sir
Ferdinand Baltasar kan Okay. Senro digdi sa Banuan kan Ginobatan Albay. Jimmy Yes. Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Babalikan tayo ni Sir Jimmy Nasalita. Mientras tanto, nasa linya po si General Manager Rico Salazar ng Legazpi City Water District. GM Rico, good morning po. Maray na aga po, Tabi. Henry, asin sa gabos mga naghihinan nyo ganyan na aga. Opo, GM, inutong ko na po ining concerns regarding yan sa may mga area pa lang kita dyan sa northern part na medyo kulang pa ang supply ng tubig. Ano po ang pinagigibutang solusyon ni Ang inot na rason kunata, kulang kitubig, Apo. po ang well sources. Mhm. Ang sa tuya pong well sources na i-develop, gusto sabihin, nasa taas kang purok 4, 5, 6 kang buyuan. Mhm. Dapat nasa taas kang purok 5 kang Mataanag. Okay. As in, dapat nasa taas man kang purok 4 and 5 kang bunga. Ayun. Ang mga iyan, pinagsusuplayan po kang mga bunga sources ta. Well number 8 and well number 5. Opo. Po, ang pigakwanta po ngunyan sa buyuan, masababa po ang spring sources ta sa Seven Ayun. Springs. Mhm. Ngunyan, kaya nagkaigwa po kami kay Georesistivity Study sa may kapirang areas dyan. Opo. Sinabangan po kami kang MGB, kaya salamat po sa MGB. Ngunyan po malawas so resulta sa bago mag-30. As in, base duman, hihiling kami kung pwedeng mag-drill duman sa mga areas na ito na makadraw kitubig. Oho. Oho. Pag pwede po, babakalon mi po sudaga. Opo. As in, may pondo na po kami para dyan. Mhm. Pero bako man po nakulaon. Kaya sabi mi nga ni, maski ko na paano papaguston sa kwarta. Pag Opo. yan po nagibo, pwede pong maglag na kitangki. As in, water treatment facility duman sa area na binakal. Ayun. As in, makakasupply po yan paduman sa baba. Opo. Opo. Sarong pigiling ni, upper buyuan, pero mataanag manggiraray, ang pangdua, Mhm. sarong pang mataanag na property Opo. na pwede makasupply kasabay na so upper portion kan bunga. Mhm. Ngunyan sa ngunyan, ang bunga po na well number 5 kay 4 or 8 ang nagsusupply palaog sa buyuan. I see. Ano dahil man Okay. nakakabot duman sa taas na parte Opo. ang mga communities na ini. Nakulong po nag-a-apply ngunyan. Digdi po sa northern portion na dahil may pa pinagtutugutan por dahil may water source development projects Aha. kanina nakalaan. Opo. Ang pangduwa po na kadifisila na sa muyang pigaampang, iyo po so frequent power supply interruption or fluctuating electricity. Opo. Kung bako po perming nagbo-brown out, nagataas, nagbababa po ang elektrisidad I see. sa voltahe Yes, sa upper oho. barangays. Mhm. Kasi nakakapektar po ini adversely kan operations kam bunga well field. As in, na nagsusupply sa Mataanag, bunga, buyuan, bagong abre. Naiko. Kasabay pa po dyan ang Pawa, Dita, San Joaquin, Mhm. Tamauyan. Opo. As in, minsan po, ining supply na directly pigpapump sa distribution system sa Yeah. ibang areas. Yeah. Oo. Pag may power supply interruption, kay Puhan, minapondo po ang operation. Mhm. Mhm. Ang pag-restore po kang water supply, Opo. dakulaon ang nawawarang oras. Oho. Halimbawa, bit lang na magpundo, maikot ang samuyang caretaker 30 minutes or more. Oo. Tapos saka naman siya ma-switch on or ma-switch Mhm. magibo kiparaan na maka-operate sa generator set. I see. Ang problema po, Mhm. ang 30 minutes na delay, for example, may effect na po yan na 2 to 4 hours. As in, nagkakaigwa ki airlock na Yan. nakaka-delay pa manggiraray sa resumption can supply. Oo. Kahit na maski sa pinakamakaskas ng suspension kang well operation, makos po yung low water pressure. As in, kay puwan i-reset mo na naman gabon. I see. Kaya Okay. pag-iisip niyo po na magkaigwa, although
sinabi sa ko, dipisil tapos mahal. Iyo po. Magkaigwa ki SCADA, so Supervisory Control Data Acquisition System. Pero may pag-iisip man po kami sa automatic transfer switch. Opo. Na mas nordipisil po dahil ta mga wells arayo ang ang aray. So ibig sabihin from each other it is a little bit halimbawa minaabot ki mga 150 meters, 300 meters ang kada well ang rayo sa kada saro. I see. So sa ngunyan bigi sa pawa dita sa Nuakin Tamauyan na pinagsusupply ang kambong nga sources, ang water supply po, alik digi sa 2,000 cubic. Na day minsan napapano, dahil nga idakol na nagagamit. Pero kung maray, as in sustained and continuous ang supply kan kuryente, Opo. mas madali ito. I see. Nag-request po ako sa Aleco, kapirang beses na po, Opo. na magkaigwaki technical meeting. Pero ang very general lang sa last na letter ko, pero baga nagsasabi na tabangan nindo kami. Sana po magkaigwa kami kipagtukaw kang team, kang Aleco, kung paano maparahay ang kuryente dito sa area ini. As in, kung magkaigwa man po kami may saro kaming particular na pig-request sa INDA. Pigagibo na baga po sa mga Binit Water Treatment Facility. Opo. Kay Puan po, 440 na supply, tuwang 220 na baka makapiktar man nga ni duman sa Kataraning, kaya kay Puhan Ming mag-oron kang Aleco. Opo. Kung paano magkakaigwa ki araw kayo ng sistema duman sa satuyang ilalaag na water treatment facility. Takunda ito, may man maandar. Yeah. Opo. Maluyas sa samuyang Sa pag-pump. gusto ko 3-phase talaga ang itaw. Kaya Opo. lang they will have to assess their own requirements. Tapos sa indang existing facility kung kakayanan nila. Opo. GM. Para ma-avoid ta po ini gabos. Opo. Pinag-iisip ni po na mas makaskas dapat ang satuyang mga responses. Pero palliative po, ini gusto sabihin. Yeah, correct. Pero may pwede mangyayari, paikot-ikot lang. Kaya nag-iinguha po kami na makakuha ki assistance sa national government. As in, pighiling niyo po na kung matao sa Samuya ang grant, maski nga ni loan, masasabay po ini mga paproyektong iniyo. Opo. Okay. GM, susugan ko lang sinabi mo kasubago. Tama ba na every time na nagpa-fluctuate ang serbisyo kang kuryente, tama ba, may implikasyon siya na may dakulang losses on the part of the services sa pag-deliver ng tubig sa tuyang mga konsumidores? Po, Director, pag nangungaan po ki kuryente o nagpa-fluctuate, mas safe ka, mas shift ka mo sa generator. Mapundo po ang pumps. Correct, mapundo ang pump. Mas man sa generator dahil nga ni manual, maikot pa. Di kung ang rayo kang kada saro hapa kilometer, nagalibot po ang samuyang bantay sa bunga o sa mabinit. I see. Tapos, ma-switch hindi pabalik duman sa tanganing mag-alit sa generator. Tapos saka lang po paanda ron sa generator. Pagka nag-kuryente naman, minsan yan, habang naglilibot, mabalik na naman sa kuryente. Naiko. Pangyari. Kuminsan naman, GM, nag-fluctuate po to 180. Opo. Di, automatic po masara. So pump. Yeah, so, okay. araw mo lang po kaya nang nangyayari. Kaya maray na mag-coordinate as in magtabangan. Naagad po kaming tabang sa Aleco. Opo. May kuha na po, GM, may konkreto na pong simbag sa inyong Aleco regarding po sa request nindo na to sit down for a meeting or any assistance po na pwedeng mag-ibon na stable ang supply kang kuryente sa lugar na yan? Nagkauron po kami ni GM Boksit about a few days, 2 days ago. Opo. Sabi niya, iset na lang po daw sa meeting. Nag-agree man po siya na ipa-receive ko lang duman sa sayang opisina sa letter. Ayun. Pero yan, sana po in the next few days maaksyonan or magkaigwa kami kimaray na uron. Opo, okay. Aram po nila ba kumanggay pasil para sa pagtininda at sindangan kulang manghikwarta. Correct. Saro pa yan Oo. Okay. Tapos big prioritize man nila sa ibang areas dahil may pangangaipo man lalo na sa sentro
Opo. Pero ang sabi ko, tubig baga, dipisil man na pag Correct. wala kang sarungan tao, makalintar na ang payo mo. Nan. Ang gustong sabihin, ako inipasil, dapat totoo ka, na may pangharaluyan na solusyon. Bako, sa Yeah. ang generator sets, pag tigigamit nito, masalangkaw ang gastos ni sa Correct. operations. Diesel yan eh. Di ba? Kaya, kung araw-araw kayo ni Pirmi, anong nangyayari, mas narugipisil makarecover na magkaikwaki, stability, financially, ang samuyang distrito. Yeah, okay. GM, ito pong babanggit mo ng mga itong mga ano yan, facilities, treatment facility diyan sa northern part na yan. Iyan po sa diri ng sources yang kang LCWD, di na po maagi duman sa PhilHydro. Tama ba ang pagkaintindi ko, tabi? Iya po, tabi. Sa diri na ito. Ang target magkaigwa man kita kisa diring water Yes. treatment na medyo Oo. sufficiente tangani maali so iron and manganese. Oo. Kasi nitapong substances. Oo. Ang kasahapon po, as kan Sabado, naglibot po ako together with the hydro geologist, an expert man. Nagpa-advise po ako duman sa mga water sources. Apo. Sabi niya, kadaklan niya digdi, kung makaka-drill ka man, ang tubig, igwang iron and manganese. Ayun. Pisil haliun sa tubig. Maayos ano? Mapakaray. Kay puan talagang igwang water treatment. Ngunyan, kung ang problema kung manganese, masalangkaw nga ni Iyo. ang gastos. Oo. Dahil sa kaipuhan mo, chemical dosing, kasi nipapang dapat na apagi para pag-filter mo, tayo na makalaog sa water system. Yeah. May piga po itong Philippine National Standard for Drinking Water. Tayo po sa mo yung pinagsusunod. Dahil man kami naghahangad na reverse osmosis na baka maging mahalon ang satuyang tubig. Opo. Kaya, so conventional type lang po ang samuyang pinagigibo. Pero baka sa ibang areas, may kaya nun. Oho. Kaya may bigapod kaming physical chemical examination kan tubig, TCHEM, na iyo ang basihan kung anong intervention ang ilalaag. Oho. Kaya, Oho. igiling naman sa ibang sources, maski spring or so river baga or so creek, Yeah, correct. mahiling mo nang sa gilid, maski dyan sa biga, sa bunga, pag nagiling ka naman sa dike, orange sa mga gapo. Oo. Gusto sabihin, araw ka ito ang classic ang tubig Tubig, na nakukuata. Garikon nga yan, may- tinanaan mo, Oo. may mga parte ng mga marayman, pero dahil giyat na screen naman kang paypay, Oo. maray ang namit. Iyo. Ang Iyo. problema, pag pinagsarabay ng mga sources na ini, Oo. hindi pa talagang source na maluya. Ayun. Okay. kapag Okay. ang inilingi sa mga tributaries, nag-identify sinda sa upper Kapungulan. Sabi nila, sa taas po yung kan pitong saguro, pwede pang i-enhance sa tubig pababa. Tangali Opo. makapigtan. Yeah. Opo. GM, hello. Ay, sandali. Naputol si GM Rico. Sandali lang. Hello? Yeah, Hello? GM. Hello, GM. Hello. Apo? Yeah po, okay. Yes. Ini po na tubig na pigme-mention mo sa North, ano po ini? For the northern residents, consumers lang, or pwede siyang ipadala ganong pasiring po sa sentro kan Legazpi in case na mga may problema May kita digdi? sobra po, ang target ni po, maka-70% man lamang ang requirement sa ngunyan. Ayan, okay. Okay. Ang gustong sabihin, kung magwaki crisis or kung kakulangan kitubig Apo. o tayo nag-operate sa hydro, kaya may dapat na pababaw Yan, exactly, exactly. Opo. Sa ibang area. Yes, actually, Ito po kaming project na sa kailangan eh. Pero pag-divert ka ang tubig, patuduman sa bunga. opo. Pero yan ko, Opo, okay. Okay. Mas matabang sa bunga area, na dahil na siya magpundo, na pupundo po, tapos Opo. pinabraw na naman po sa tubig. Habang napupundo para duman sa bunga, para sa tweet, amuyan na po ng ining-cleaning pag-divert. Pero kay Puan po, kimilyones, Yeah, yeah. kung maglagi bagong link na alis mabinit, panuduman pawa, makros ki bunga pang pawa, tapos dumana po na po pampawa, ditasan wak, Opo. ito po ang ma-supply, makakadagdag ang kang tubig. Mapapawasan po, so nawawara, so gamit yan sa bunga. Opo, okay. Actually, GM, ang direksyong hapot ko po sa imo,
May mga time baga na ang PhilHydro nagpupundo kan operasyon ta naglimpya, di ba? Etc. In case ngayon na pumundo ang operasyon kang PhilHydro, may sinabi ka na kasabago na kaya ba nag-substantiate muna ang supply kan tubig sa urban areas tabi kan hali diyan sa lugar na sa northern barangay, northern wells ta? Di po kaya sa ngunyan. Di kaya, ano? Makasecure kita sa National Water Resources Board, NWRB. Apo. Magkaigwanan naman iba pang sources na makakadagdag. Kasi ibang wells na may masasabi ko pwede nang i-up. Maluya man, malita. Sa mga kung maluya, mas ako lang ang expense mo. Sana ang gastos mo sa as compared to the production na mas ako ng production. Kaya pinagbabalansin ko, ang pagparami kong init, luyan ang samuyan sa mga solusyon. Baka gusto pang-madalian. Pero baka po madali, nag-ibang ontunos. Pero daga, nagihan. Georesistivity study pa kami. Maghiling ki mga daga. Pag nakabakal sa sila, malag ka pakitang ki, malag ka pag water treatment, malag ka kitubo. So, ang expense po, igba lang ki 10 million to 12 million na profit kada taon. Hindi man talaga po maus ko. Yes, kaya nag-agad po kami kay ayuda as in ang in-respond to Legazpi. Kapag kay mga sa panahon ni Mayor D. Limang sa isa na pinipo ng unyan, 5,000 cubic na tangki. Pero ito po, ngunyan, tatag na naman po si Mayor Pido Garbit, si Kong Salvi, at si Pondo. Kasi na pinag-uman sana makakuaman. Bako man para sa para kung kay Sisay lang, kundi para sa buong syudad ng Legazpi. Mas magayon na ang ka-investments maasok para sa tamang mga proyekto kasi maging enough ang capital investments na makatapod doon nakakulangan ng pondo sa pangharaluyan. Sa kan mga lumang tubo, pagpababa kang ng revenue water, pagdaan ng mga pertinences at mga kaipuhan para ma-monitor mo ang tubig, ma-modernize mangkuta ang samuyang system na mas madali i-monitor at madali i-shut off, i-on ang mga areas na kaipuhan gibuang kaini, mas madaling magbukas ki valves. Kung tama sa mga areas, as in magkaigwa ki data loggers, tanganit na real time, maiiling ang sitwasyon sa kada area kung may tubig o tayo. So, pera po kayan, may mga propose po kami naman, inot na prioridad, iyo ang Buragwis. Na pumping station dyan sa Binanbaan. Buragwis, Puros, Camellia, Dapap, yan po ang permin na reklamo. Nadaling susatuya sa ng pagkikipong kay ito pang panahon hanggang ngunyan ang buwan. Dadakula na ang population. Kay puwan po, i-additional punan min po so harong-haro kasi kang electrical facilities. Tapos pag-protehir kang daga duman na gano'n baga tanganing stable so diga na paglalagan ni. Reklamo po kako kay Senator Bongo 20 million. Ang piyagan mi po ang kipuan kuta duman 28. Pero about 40 to 50 million ang buhan para sa buong pasilidad. Dahil ang bid ni po lang isang 6 million project. Tuwang ang inuton. So retaining wall, tapos itong garuan facility. Natapipok kainot ko na maski pa man nga ni kompleto. Dahil makaskas yung abot may dinang sa tapos tulos. So absolutely isagay. Dapat po na habang nalagpakan pa. Nakalaag na iyan sa plano kay Puhan Tatuson. So yan ang sarong pinag-ihiling ni Buragwis. Ang masunod sa Taisan,
Nagigibo na po unyan sa tangke, pero kung po mapakalmi man siya, pasasakat, paduduman sa taguntong, makaagi sa yung mga tubo. Pag nagkaigwa ka pumping station, may right of way dapat ang samuyang tubo. Kanang Oo. permiso. Ay nagkaka-problema po later kung gusto na kantag sariling pali o Iyo. mas magayon po na baka doon. So, 0.60 meters po ang samuyang pagkahaga. Ang kanan po, takang easy na madisturb mo. Iya, So, ako, okay. may pang-time doon na 4 o 5. Tinakaroon may nag-iyon na gusto sabihin kayong objection, gustong magtabang na magkaigwa kitubig. Bako sila mismo ang magkakaigwa kitubig na ayan lang sila kayo ni Paditong. Pero dahil sa pagmakulog sa Shed Candigaspi, matabang po sa mga landowners na ini as in nag-express na sindakan desire na or itawag sa Samuya pero babakalon ang sa indang daga na agihan. So, legislation po ini sa rabay ini. Doon po, kay tama po kaming application sa Camino Real, hindi ko nag-i-announce. Nagsabi po si DPWH, hello? Yeah, Hello? go ahead po, Rico. Go ahead, Tabi GM. Go ahead po. Go ahead. Nag-request po ako sa DPWH as in masunod sa syudad na magtao ki certification na dahil maninda kay Puhan, inindagag ini. Sana ni ma-apply ang special patent sa DNR. Ang kantidad, kung ba, ini, 10 to 15 million. Opo. So imagine kung makaka-apply kami, na kami mabakal, maski igwa duman sa Kataning, ito na una ang babakalan ning. Babakalon sa gobyerno Opo. sa special patent na suski milyones. Yan Yeah. ang tumuyang nagdidibo. Pero mas pula ang impact ng project sa sumuyang dinalaw. Pag ini po nangyari, pwede rin Opo. pwede mang kanituman, pwede po magkaigwa. Ito, yung tubig tuman, pero sa panahon, pwede pa daron. Aha, okay. Maka-augment sa taisan. As in, igwa mo sa baba, sa Kamiri, tangki naman, pero nag-resistivity man kami naman, as in, nahiling may tubig. Kaya lang, ipa sa report. Pero, pag ito po nagkaigwaman, makakadagdag man sa pangangaipukan tubig at taisan. Opo, okay. In life, supply pipe, alis sa PhilHydro Lane 2, sa PRHMC, Palaalaw. Opo. Medyo na-apektan na ini na announcement kay Premier Pido na veto sa ibang items na Iyo. Oo. Is to phase 3. Hopefully, iwa pang Aha. mapag-sabi man po. Po kami na anak pondo as in siguro mga i-support ini mga projects na taisan sa taisan pipeline po ini paglaag ng electromechanical facilities, paglaag 3-phase, Opo. pag-connect sa Aleco, nasarap man kan mga issues na samuyan discuss sa Aleco. Okay. Pag-abot man po duman sa spring sources, balikan ko lang po, Yeah. may mga potential po kaming napiling, pero ito po, second phase na lang po. Ika-preparar po kung hindi ka man maka-apply sa NWD kung bako sa imo sa daga. Opo. So, medyo magabat ito. Pero iilingon niyo po kung pwede ining masapay sa 5-year development plan. Ito man sa nakalagmis sa 5-year plan, pero wala akong specifics. And Okay. na po ini, have other sources from from mayon. Mayon area. Opo. Okay. GM, salamat po sa magawin na paliwanag na para sa mga konsumidores sa Legazpi City. Pero isingit ko po sa email, kaso hapon, ganoon nagkaigwa dialogue po yung mga naka-star sa Camellia Homes regarding po Yes po. sa tubig ninda dyan. Ano po ang kuwang ka ito? Take ito kang LCWD ta, ganoon na pinapod na ni Mayor Garbin sa mga residential Opo. buda tabi sa nagreklamo tabi, GM Rico.
sobra na gayud po sa mga 10 beses kami nag-uroron. Igwa pa man po giraray ki contract ang CNI, ang Community Naga Incorporated, as in ang mga Homeowners Association. Opo. Ang homeowner, dati po, organized homeowners, kunyan po organized na. Gusto sabihin, may personality na sindang represent campaign ng mga Yes. iba. Yeah. Pero ang water district po, ang samuyang kauron, sa unyan, so nag-apply isa na, as in sa tinawan tubig. Ito po sa Camellia, so this na incorporated. Okay. Ayun Okay. Po, sindaang kauron mi, sindaang day nakabayad, pinatulan mi po. Ayun. Okay. Okay. Na nagkausa problema dahil igwa pa man silang ariyo sa Samuya na mga 14.6 million plus 14.6 1.4. 14.6 million po, GM? 14.6 million? Po. Okay. As in 1.3 to 1.4. Kung may penalties po, 1.9. Yan po ang pinag-push min na mabayagan ninda. Pwera po kaya, kay Puan, pumasara ang sa indang water distribution system network na sa samuyang mga tests na pinagigibo, pati leak tests. Pag di nakapasar, di naman po pwede nga ang sa indang pasilidad. I see. Pag-survey duman, napakugmimanit na mga pasilidad na ito. Kundi kung kami direktang matap duman sa mga harong na nangangaipuki kitubig, ang pigagamit ng linya sa indamang gyari, kaya puan mo mag-permiso sa inda. So, bako po feasible. So, direktang pagkabit sa inda. Magi ka nang duman sa property, gamitin mo sa indang duwang cistern, tapos sa tangkin ninda, gagamitin mo sa tubo ninda, gagamitin mo sa gabos na yaon sa lao para makaabot naman sa mga may facility kang arong. So, sabi mi, para makaskas, pupunan mo na ang paghiling kan mga pwede makakita nga ng pag natapos uron ikang CNI Naga sa turnover. Opo. Na dapat, sabi kan mga homeowners, consult ang mga ginaray sinda. Dahil maray minaluwas na demi man sila makakabitan kundi kami tutugutan na ma-turnover ini sa Samuya. Iyo po. Iyo po. Bago po Iyo po. turnover, may nahiling na po kami na mga several may field reports kami nasa Samuyang Engineering Operations Department na may mga kakulangan pa sinda. Haloy na po ini dahil pa nagpapasar. Kaya nag-request po kami, nagsurat kami sa CNI Naga na mag-hire sinda ki private contractor. Mag-iyon ko kung kami ang nag-ibo. Ang problema, dito man sa nantabo mi. Yeah. Pangduwa, conflict of interest kami ang Kamu pa ba sa kami plan? ang regulate. Pero kami man ang mag-ibo. Mas maray pang kumuha na sinatangani, mas makaskas. Kaya pabalik-balik kita. Oo. May mga luho po dumangon yan sa tinampo, tanganing mahiling sa mga pasilidad na nasa iraron. Kung totoong ito, yaon duman sa mga valves, yaon duman sa tubo, paano kadakula, day daw na leak. Kinaipuan ni Gibuhon dahil dapat tugma ang as-built plans. Opo. Duman sa, kumbaga, maski ba ko pa as-built plan, so sa indang plano, tugma duman sa nahihiling ni on the ground. Opo. Pangduwa, matatabang may mga areas na iba't ibang halimbawa ang sa indang klasikang valves na dinaag. Maramang kitang problema, kaya lang dapat tansyado may pirang turns bago magsara, pirang turns bago magbukas. Kung iba't ibang brand ang ginamit, iba-iba yan. Sabihin, dapat nasa record may tanganing arami kung paano maglawag-maglawas ang tubig. I see. Okay. Okay. Naman sa tangkininda, itulos na ayos, nakapasar na po sa indang mga tangki sa leak tests. So, kay Puan din na sa napong ipuhon. So, pagka may tubig naman sa taas, tatawan may pong tubig para sa test. I see. Mangyayari po ito, ang target ni dapat January 31. Opo. Pero tabi, GM, kay po nilang isettle muna sa kwan? Kay po pong isettle muna sa 14 million plus na obligation nila sa LCWD? Yes po. Mas 2,000
tinda naman sa commitment tinda, ko na po sa yun tungura, no? Opo. Tapos huhugan po o amortize po naman sa mga masunod. Ayun. Wala man pong problema kung din hindi matawag nga boss. Kaya lang, ang crucial baga po ini sa Iyo, Samoa operations. iyo. Bayad, malulugi kami. Kung Yeah. gusto niya ang serbisyo, dahil yung man dapat ang ibuhon, gano'n man di kitang malasakit doon sa nagsasuffer Oo. ng mga tao. Pag dinag mo man po, apektado na ang operational dahil sa mga kan distrito na pwede ikalo. Ngunyan, wala po ang accounting ni. Opo. Kung bayad sila kang 14.6, imagine mo, mapapag-may, susaro o duwang component for this stay sa inda, tanganing hindi na sila magkakaikuwaki. Gusto sabihin, 24/7 na ang supply. Yeah. So, parang habang naturtaan nila sa Samoa, pag sila nakabayad, matatabangan nila sa nila, tapos magiging marahay. Kung supply kang paduman sa Pro, asin Camellia, asin Imperial Richmond, Buragwis, DAP. Kaya, Oo. abutan, magtigwa, i-resolution, ang bagay na ini. Hello, GM? Hello? Nawawala. No. Yeah. Hello, GM? Hello? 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 Yeah. Hello? Medyo nawawala. GM, hello? Try again. Apa? Ako? Yeah. Okay. GM, medyo putol-putol na po sa imong signal. Anyway, salamaton po sa oras mo sa DCGB. Baka po may pangapunan ka sa mga konsumidores kan Water District. Go ahead, Tabe. Aga po sa salamat kay Sir Henry sa pagtaw sa mo ki oportunidad na makapag-explicar tigikan mga masunod na programa asin mga pinagpupursige na mga paproyekto kang Legazpi City Water District. Di po kami magiging successful kundi in kooperasyon ang Apa. kada sektor. Kasabay po digdi ang asigurar na ang satuyang water sources sa protected area kung ngayon nakadepende ay mapangalagaan tagabo sa mga recursos na ini tanganing masiguro na hindi kahay na supply pirmi ang Legazpi na mga kaapektar siyempre sa pagpapauswag kan sa tuyang kalusog asin ekonomiya, turismo asin ibabang industriya. Iagad ko po ang inyong pagpasensya iagad man makatabang man ang kada identify kan mga pagtaw sa mo ki-feedback sa paagi kan sunan mitulo sa leaks na iyo ang sa ang nandang yung water ay iyo Apa. kahit hilingon ang water line araw tananing daim gikakay ko ang po kung igwa po kay volunteer groups na tumabang sa Samoa sa pagtanom asin pag-establishar ka mga nurseries asin pagkakaigwa asin conservation kung habitat kasabihan mga is sa Mount Mayon madali na po magkaigwa kimowa na-approve na po kan city. Pwede mo po siya duman makatabang. Mag-aapilar po ako na duman sa mga taga-Buragwis. Pinagigibong po ang gabo. Tulos magwaki mas maray na yung mga pinagpupunan na pa proyekto. Sa indo, sa pagi kang sa indong pag-support, mas indong congressman sa pagtaram sa indong mga local government officials asin sa pagdalangibog ang naipo kang water district nakula pong tabang ini Tapa. sa paglabi for funds because kung tingpon ako prioridad yan ng gusto may punto prioridad po yan sa gobyerno ng mga tao sa paagi kung sa rosa sa may papabot duman mga nasa pwesto akala mo po Aha. sa pagi rin
Salamat po, asin Maray na Aga, Sir Henry, asin sa gabos na nagiinan niyo po niyan. Apa. Salamat po, Aga, GM Rico Sa Salazar. DCGB. Salamat po Salamat maray po. sa oras mo sa Salamat DCGB. po. Bye-bye. Alright. Mga tugang General Manager Rico Salazar kang Legazpi City Water District. Sa paliwanag, may kinaraman po dyan sa concerns ta sa tubig. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pagkaon nin taba o paginom nin alak. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tangani pong magmangatay kay pan po ang proteksyong liver aid. Ang liver aid, silimarin capsule, mga tugang proteksyon sa atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ini po nagkakatabang man para po sa pagpugol kan pagbawas sa danyo sa atay. Pwede man na mapagulan kay ni ang paghuwag. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray po mga tugang na ang liver aid silimarin capsule isabay niya tural daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Oras natin, alas 8:43 ninaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Pagtunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pagtunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrulaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda.
Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padapat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Husong sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, 5:55 nin pagkaaga, mga tugang lidipo sa inyong programa. Report kita hali po dyan sa luwas, kasabay mga tugang si Karen Ala. Hello Karen, good morning, come in. Yes, VP, good morning, Tabi. Actually, binisita ko Biraday Tigay and Material Recovery Facility, Tigay Bagatabi, VP, sa may Barangay Balaguer, Market Site, Candaraga. Ngunyan, Tabi, VP, naghapot na ang Daraga Menro, pero nakumpirmat naman kaswapon kay Menro Engineer John Bitraida, na bako patabi siya, VP, to talagang ubot-ubot na hapot dahil sa medyo hassle ang paglaog ni na dapulang truck. Dahil nga sa mga telco wires na nakaralaylay. Ngunyan tabi, VP, salamat sa Diyos kasi salamat man kaya Kagawad Bobby Moral. Dahil sa naabutan kang inaksyon na naman tulos ni Kagawad sa mga ralaylay na wargani na dure-diretso ng mahakot ni Marhay sa mga basurang tigreklamo tuman sa MRF kan Balaguer Market Site. VP, ipasa ko tabi ang teleponong madali kay Kagawad Bobby Moral. Isang Hello, Kagawad. Maray na aga po. Hello, sir. Good morning. Good morning, Kagawad. Ano po ang latest dyan? Sabi, inayos mo sa mga linya dyan kan mga telcos. Ano po, nakalaog na sutra kang Daraga LGU? Yes, sir. Alatado may naisip niya na maglaog. Tango niya na abutan po ni Ma'am Karen na piki-clearing ito sa mga wire. Ay, very good sa cable. Very good po, Kagawad. Ngunyan, ano po ang resulta? Kumusta? Okay yan, sir. Alatado ko lang sutrat na maglaog. Tanganing ikait ko po duman, tanganing diretso ng paglaog ninda. Ayun, okay. Ini po nag-reores kinita na konkreto ang palaog yan sa MRF nindo? Yes, sir. Oo, ngunyan, sa hiling mo tabi, kaya nang lumaog sugaro mini truck kang na-garbage truck kang ano yan, LGU? Sana, sir, sana. Magkalaog po ini. Very good ka. Okay, ano po, isperso mo lang ini, may katuruang katabi sa barangay Kagawad? Babi? Ayan po si Kap, nagsuporta sa kuya. At ay mapiling pabayaan niya ako. Si Kap so para pa-snack ano? Abunado muna. Sir, abunado muna. Sa kanila maripan si Kap. Okay, sige. Ako na ugmaw na kustabi sa imo Kagawad, ano yan, Moral. Day ka na naghalat sa mga telco, inaayos mo sa mga linya. Kumusta po so kuryente tabi, linya kang kuryente? So mga sali ko po, sir, medyo hassle baga ito. Iyo. Ngunyan, tigil-kayan milang. Okay. So ang mga kwan lang, sa mga cable, tapos sa mga matelco, ayun po ang
papakiraime. Ay, very good ka. Okay, siguro pag uminagin ang truck, walang taga-tukod baga? So, Yan, taga-tukod ayun kang wire? Ayun, sir, susaro po sa option ko na gigibon me. Very good, sir. At least, nga din na kang madidipisilan na magpapara, dara paluwas kang kwan, kang basura gamit ang multicab nindo. Adi? Ayun ba kasi mapagalon pati. Yun Dahil talaga. kaya. Yun talaga. Po. Okay. Kasaro pa, may schedule po doon sa oras na magtapos naman sa Imabeso. Opo. Yeah, correct. Oo. Ano po kagawad? Igwa na kamuki komunikasyon kay Engineer Graheda na itry na itong mini truck tabi na kumuha dyan kang basura? Ikaw na po, sir, bagang ngunyang po nga ni maglaog na so truck kang main office sa det kung po itatry na maglaog po duman. So, tigalat ko po dili. Ayun, very good. At least na medyo nakahiling na kita kikaliwanagan tabi. Support naman si engineer. Day one pa ba yan ni engineer Jibbe? Opo, okay. Kagawad, salamaton ha. Sige po, Saludo ako sa imo sa ginibo mong yan. Dahil ka na naghalat sa iba na, lalo na sa mga tagsadiri ka yan. Kung may diferensya, ayun, so nalangin ka. Oo. Salamat kagawad, mabuhay ka tabi. Ayun po, sir. Good morning. Salamat man kay Kuan, kay Kapitan, kay Kagawad tabi. City, ano nga po kay yan? Liga President. Liga President. Opo, okay. Salamat po. Opo, sir. Thank you. Okay. Karen? Yes, BP. Salamat natin kay Kagawad Moral. Kasi siyempre kay Engineer John Vic Graheda kan Menro Daraga na nagtaunin asigurasyon sa to kaswapon pa sana na hahakuto na nindaan mga basura digdi. Basta clear na anagihan kan truck ninda. Yan tabi BP with Kagawad Bobby Moral, Karan Ala, DCGP News. Alright. Sige, alright. Magayon Kagawad Moral, salamato na. Magayon tabi na sa imong pinaggibo and yan ang gusto ta sa mga public official, mga elected official, mga tugang na day nagahalat ki kung ano na mag-araksyon pa ang mga dapat otoridad. Pwede man sinang gibon kipaagi, trabaho na. Saludo kita dyan kay Kagawad Moral. Alright? Sabi ni Ma'am Ana Mariong Huko, so duman baga tungkol sa kahoy? Sabi niya, itong report ni Jimmy, may reaksyon si Ma'am Ana Marie. Sabi niya, sir, magayon po yan ang suggestion nindo na sa mga kandidato magtao, buda magtanong ki mga kahoy. Igwa lamang sinda kay legacy sa gabos na barangay, wala pati sindang gastos. Iyo baga. Ako, John, ha? Ipaabot na daw ini, may mga libre man sa ng kahoy, sigang ikot sa barangay, bumit-bit sinda ki-pick up auto, ikagaduman sa mga pananom, pag maagyan, Tiyo, sa'yo mo lote ini, ayo nga po, gusto magtanong kipili? Ayo po, pera, o po, may duwa ako di gusto mo? Oo. Ito mo di majon? Magayon yan. Thank you tabi, Madam Ana Mariong Huko sa pag-uyon kan sa tuyang suwestyon. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Mazeda po. Mga tugang mabalik 3:00 sa programang Pinky on Mo, baby. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ihahatod sa inyo kang Department